Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады абон лӕвӕрдтой сертификаттӕ хӕдзар балхӕнынӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ӕмӕ хӕсты быдыры чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. Бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ радта министры хӕдивӕг Бититы Роман. Афтӕмӕй тагъд ног хӕдзӕртты сбынат кӕндзысты 22 адӕймаджы. Уый тыххӕй радих кодтой субсидитӕ 33 милуан сомӕй фылдӕр. Хӕдзар балхӕнынӕн ӕхцайӕ баххуыс кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. Ацы аз ӕртӕйӕн. Уыдонӕн радих кодтой 4 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбӕлынц уыцы хӕстон архайды ветерантӕй, йӕ гӕххӕттытӕ сӕрмагонд хыгъдмӕ фыццӕгӕм январы 2005 азы онг чи балӕвӕрдта, уыдонӕн. Ӕмбӕлы сын 1 милуан сомы. Я пришла сюда, чтобы получить сертификат. Ӕз ӕрбацыдтӕн фатеры ӕвдисӕндар райсынмӕ мӕ мадӕн. У ветераны идӕдз. Мӕ фыд архайдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты, у инвалид. Мӕ мад дӕр карджын у. 90 азы йыл цӕуы. Ацы хцайӕ цы фатер балхӕндзыстӕм, уый равзӕрстам. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Мӕнӕ нӕ гӕххӕттытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕндзыстӕм ӕмӕ йӕ балхӕндзыстӕм. Бузныг хицауадӕн.